bung fai? Yie mbuo daaih niouv cie daaih naaiv douz, douz nyei mingh daaih hnangv naaiv hnangv, ih zanc nyei lungh ndiev daaih hnangv nor. Naaiv meih buatc hlieqv ndongh hnangv nor, nongc hlieqv ndongh hnangv nor oc. Liuz daaih ga'ndiev naaiv borqv, borqv hlieqv dongh meih diuh wuov, borqv hlieqv, borqv jienv meih diuh. Liuz borqv hlieqv, hlieqv benv borqv jienv naaiv ga'sie wuonv dingc oc. Naaiv deix jauv ndueiv naaiv nor yaac naaiv korv haav ndiev daaih. Deer tracks. Yeah, during this winter time, you gotta look like halfway up the tree, 'cause they're gonna be moving slow during this time. Usually not on the ground or moving much. So keep your eyes out 'cause they'll be perched. It's gonna be hard to find 'em. Mangc jienv ndouz kaav naaiv, yiem mbu'ndongx nyei da'mbopv benx ga'ndaaih naaic mv njiec. Juoz lorqc mv baac, juoz lorqc mv baac hiuv duqv ndoic mun buatc deix nziaamv nyei. Faaux wuov guaax, jaax ninh jienv naaiv. Guess I went this way. Shot him over there. These ones are tough. I knew I hit him. Maiv lorqc.